voto nulo, un poquito como el no los votes de aquí, ¿vale? Entonces, ellos estuvieron asambleándose y 2 años después consiguieron llevar la ley a... Ellos pedían un cambio a la reforma electoral. Entonces, consiguieron llevar esta ley y allí el Senado aprueba primero y luego pasa a los diputados, ¿vale? Pues el Senado lo aprobó, pero los diputados lo echaron para atrás. Esto fue hace 2 meses. Con lo cual, siguiendo un poco la tónica, el impulso desde aquí, desde todo el movimiento 15M, 20 personas desde ayer están congregadas o están acampadas en el DF. Así que les pedimos, pues nos piden un saludo y mucho ánimo y mucha fuerza.